Sakantikon rimchaksoa Garo Reporter channel-ona. Na·simang salantion ia channel-oniko mingsingbegipa Bollywood actor actress-rangni janggi tanganiko niksoan baksa, singer-rangni, cricketer-rangni aroba footballer-rangni janggi tanganiko niksoan baksa, mingsing minggamgipa, dal·dalgipa manderangni janggi tangani giminba niksona gita man·enga. Da·alo na·simangna anga ia video saksa Bollywood actress-ni janggi tangani gimin tariatna gita am·enga. Ia actress-ni bimingkon Parineeti Chopra minga. Uni janggi tangani gimin na·simang ma·sie ra·na sikgenchim ong·ode video-ko bon·e nibo, unode ma·sie ra·na gita man·gen. Hai da·o joljol ia actress-ni janggi tangani gimin knae ra·angskana. Parineeti Chopra 1988 bilsini October 22 tariko Haryanani Ambala minggipa songo atchiaha. Ia 2020-o uni bilsi 32 gapaha. Uko mingkilakgipa bimingrangara Tisa, Pari ineba mingkilakana. Uni poraiani gadangara Manchester Business School ian England-o poraia. Uni honor degree-ara Business Finance Economic-ko poraie graduation ong·aha. Kamde actress, toromde Hindu. Somai man·an salo uni namnikanirangara chrokna, git ring·na, poraina, awerona bachi jrona gita namnikbata. Bilsi gimikko uni income net worth-ara million 8 man·na gita man·a. Changroaniara feet 5 inch 5 ong·a, jrianiara 58 kg ong·a. Ua songtang noktangon skul, college re·anikode ma·chotaha. Ma·chotemingara England-ona honor degree-ko poraina ine re·angaha aro Business, Finance, Economic ia ge·gittam subject-ko Manchester Business School-o poraie ma·chotaha. Ua BA-ko poraimiting somaio Hindustani classical singer-na training-ba ra·aha ba class ra·e ma·chotgiminba ong·aha. Ia gimikko ma·chotemingara uni film kal·anirangko da·o joljol niangskana, mai film-oni uara kal·chengaha. Uni film kal·anirang: 2011 bilsio Ladies versus Ricky Pa ia film-o Ranveer Singh aro Anushka Sharma baksa kal·chengaha. Ua mai mai film-rango kal·aha, da·o joljol niangskana. Uni film kal·giparangara Ishaan Zade, Jawaria Jodi, Hasee Toh Phasee, Shudh Desi Romance, Golmaal Again, Kesari, Kill Dil, Saina, The Girl on the Train ia film-rango kal·aha. Ia film-rangosan kal·aija, uni film kal·anirang bang·a, indioba mitamrangko iano janapataha. Film kal·anio uni award man·anirangko da·o joljol niangskana. Uni award man·anirangara National Film Award, Filmfare Award ia award-rangko man·aha. Dakeming ua da·o dipete bia ka·kuja. Dakeming da·ode uni noktangni manderangko niangskana. Uni noktango uni pagipako Pawan Chopra minga, ma·gipakora Reena Chopra minga aroba ba·rimade sakgittam donga. Un baksana jonggipa sakgni donga, uamangni bimingkora Shivan Chopra, Shaansh Chopra. Iamang sakgnian uni jonggiparang ong·a. Dakeming iarangsan da·alo na·simangna anga ia video-o Bollywood actress Parineeti Choprani janggi tangani gimin tariataha. Video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·na gita gualpanabe, mikkangchiba ian dakgipa video-ko anga na·simangna tariatkugen. Ia video-ko chakchike knatimahanina aro niahanina sakanti sakprakprakon mitela. Ia video-ko iano dontongaigenok, sakantinan. Bye bye.